wakatu masuak kaji nan sudah, basaserak, Bapak Ibu. Nah, jadi nan partamo, mambuek ibadah ikhlas itu ndak mudah doh, Pak. Cubolah bayangkan awak bakarajo sapayah mungkin jo, tapi ndak ado maarok sasuatu, ah, tu ndak ikhlas. Pangorbanan sademikian rupa, tapi ndak maarok sasuatu. Apo yang diarok? Hanyo ridho, kasiah, sayang dari la ilaha. Ndak banyak urang bisa babuek nan ikhlas ko doh, Pak. Nyo ndak amuah sumbayang tu ko. Kenapa? Salamo ko den caliak, sumbayang ndak sumbayang samo je ko. Ndak cayo ungku doh, caliak lah ungku. Si anu tu sumbayang dek ungku tu, caliak iduik payah. Dapek ndak bantuan namo tu ibu deh tu. Ado ndak sumbayang dek ungku ni mo nye, kecek. Paja sakik. Yo, Pak Wali. Ganjia deh. Si anu tu ungku ah, ndak ado ge sumbayang nah tu. Caliak lah dek tu ungku, basumbayang, bapuaso, sumbayang 40, sagalo macam nampak dek den. Tapi ndak mau baranak. Caliak den dek ungku ndak sasumbayang, ndak baranak, tigo saminggu nye. Tigo saminggu baranak, ah, urang eh. Urang ah tu. Oi, dunsanak ambo yang ambo hormati, di dunia ini, di dunia, ad-dunya darul amal, wal akhiratu darul jaza. Dunia tempat bekerja. Dunia ko tempat karajo. Di akhirat nanti manarimo sagalo upah. Nyo manarimo upah kaduonyo. Baiak karajo nimo upah baiak. Buruak karajo angko manimo jo upah buruak jo. Jan main-main. Antahlah tu ko, antah iyo, antah indak, alah tu ko ka akhirat. Asiang je jawab dia. Awak lo ditanyo dek Allah tu ko ka akhirat. Ungku sasabuik je sarugo narako, pernah ungku caliak sarugo, caliak narako. Allah mangatokan dalam Al-Quran, Al-Quranul Karim, kaum muslimin. Allah mangatokan, bagi mereka surga, lahum jannatun tajri min tahtihal anharu khalidina fiha. Acok sangai sobok Al-Quran tu mah. Bagi mereka yang beramal saleh. Apa bagi mereka? Bagi mereka amal, orang yang beramal saleh, lahum jannah, bagi mereka surga. Jannatun Naim. Kekal khalidina fiha, mereka kekal salamo-lamo dalam sarugo Jannatun Naim. Allah, bagi urang nan kafir, bagi nan ndak baribadah, Allah katokan, "Laqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal insi." Sungguah kami panuah, kami rasak, kami padekan narako itu dengan manusia. Awak-awak ko untuak mamanuah narako nanti. Hati-hati nah kan, kalian pangganti kami nanti. Kami ko dak lamo baliak ko doh. Kalian nanti lai ka jadi urang gadang nan tumbuah, ka jadi wali nagari, jadi kepala desa, kepala desa dak syukur awak nagari eh, ka jadi polisi, ka jadi camat. Kami, ungku, ungku antah lai mati, paling-paling 100 taun lai ambo mati lai ko. Yo paling lamo tu, Pak. Kalau indak mati-mati, 100 taun lai Muhammad Arif maningga lai tu. Nah, tapi cubo kita prediksi, surga, neraka bukanlah tujuan kita. Salah itu beko. Bagus sumbayang najo. Awak anu, supayo masuk surga. Anda solat tidak ikhlas. Tiok Jumaik katik maimbau. "Wala ta'maluna illa wa antum mukhlisun." Kecek katik tu, tarang aku bawa tu mah, jangan kamu beramal, baso awak, jangan kamu berbuat. Jan babuek lai, jan bakarajo, jan beramal, kalau tidak ikhlas karano Allah Subhanahu. Makna ikhlas tu apo, Ngku? Banyak urang alun tahu jo. Nan dikecek ikhlas ko ndak ado maharok sesuatu, tu ikhlas tu. Contoh, awak irayo ka mintuo awak, diangkuik kue. Ah, namo siko tu kue, kue, ah, namo tu, eh. Apo diangkuik letek? Sia. Sia tu namo sampadeh, sampadeh dagiang. Sakilo ciek lah sia. Wah, gadang. Ah, pakai anu lah, Ngku. Pakai mambu, pakai ayam songgiang duo. Ojek duo manta tu. Ka rumah mintuo, yo, yo, mah, sudah sumbayang bana, oh. Tibo rumah urang tu, rumah mintuo, "Deh, Supi, apo jo jadi bana?" "Ndak, Mak, sasakalinyo." "Naiaklah, saba ko ha, awak anu je baru ha," cek mintuo awak tu. Gagabuik batua. Nyo paniang ko jo ka diagiah ko ha. "Dah lah, Mak, anak Amak sibuk karajo je, Mak, awak je ka mai je." "Dialah, naiaklah, Supi." "Iyo, Mak, nak naiak nah awak do, salinan je lah." Disalin. Sudah disalin, awak do kuek anak basingajo, nak kuek anak ketek ciek ko. Ha, kopi siriah namonyo baso urang dulu, Mak. Yo, baso dulu, oh. Ha, lah sudah. Jadi lah, Mak, ari lah linggi, mungkin ambo babaliak lo, Mak, ojek lamo manunggu. Deh, Supi, nak makan dak po tido, cialah dapek doh. Tu baa, Mak, ari lah tinggi, beko pulang nak Mak, beko awak nak rumah, ha, awak baliak lo. Ayolah, ndak sabagai alah doh, ambo kasih je nye. Dialah, Mak, ndak baa doh. Ayo, ayo, ambiaklah. Dicucuan pitih 10 ribu ka cucu tu, cek. 10 ribu atau 15 ribu. Ha. Lah doh, nenek bapitih doh nah. Urang tuo pitih, ha, dapek die. Ha, kasudahan ni tunggu. Lah pulang, tibo rumah. Dicaliak rasia lah kosong sana. Yo dah diapuih dek mintuo tu. Lado je dah tingga dah. Sudah deh. Ma pitih dek, ma dek nenek ang tadi. Ko hanyo ma pambali es kecek nenek ni nye. Caliak bala tu. 10 ribu. 10 ribu lagi pitihnyo. La ilaha illallah, ndak baperasan ayam je duo tadi dang tu. Ayam duo lah 95. Dagiang sakilo 130. Lah duo-duo, lalu nasi lai. Ayo, ndak baperasaan anduang ko doh. Ha, ini namanya apa? Awak buek tadi. Awak bali ayam, sia magiah pitih? Kan anak e ndak? Wak mambali dagiang ka Pasa Piaman, kan anak e? Mambuekan umah, iyo anak e? Mambali oto tu, iyo anak e? Tu sakali satahun mantan, mungkin baa kok baetong bana. Lai mangaku tu je lah, bae, anak e je. Buek rumah anak e, mambali oto anak e, manyakolahan anak awak anak e. Tu sakali satahun mantan je, baru baetong bana awak. Tando apa itu? Ini namonyo indak ikhlas. Takato lo ka musajik. Urang kalau ndak ikhlas ka musajik ko jo ande-ande, ayo kalangan jo musajiknyo. Urang kalau ikhlas ka musajik, ati ko nan maminta. Tapi kalau di sorang ko, bapak-bapak, ibu-ibu, awak wirid kini. Bapak, ibu-ibu, ungku tibo. Lah anu, wali korong pangurus mangajukan, baru tibo. Baru tibo nak surau ni. Tasagan wak lacok dari sorang urang. Itu ndak ikhlas namo itu, Pak. Yang ikhlas tu ndak karano disorang urang, ndak karano sagalo macam. Yang mamain Bapak Ibu lah bisa mangaji, awak lah bisa wirid, awak lah bisa Jumat. Basyukur awak ka Tuhan, samantaro di Jawa Barat, Bapak Ibu, batambah PSBB 2 minggu lai. Tambah 2 minggu lai ndak buliah kalua. Di nagari-nagari lain, di Sumatera Barat, konco ka Padang Pariaman, kabupaten, alhamdulillah. Ambo survei bana, Bapak Ibu, ndak ado lo nan kanai dunsanak awak tu. Bagai banyak anak dunsanak awak di rantau, ndak pulang doh, Bu. Ado nan mati. Ado kan? Kan banyak di Jakarta ado pulang, di Medan ndak pulang, Pekanbaru ndak pulang, ado nan mati. Kepok macam mana tu awak, apo lagi awak siko? Nah, kembali ke persoalan. Itu contoh urang nan indak ikhlas. Takah tu lo sumbayang ka musajik Jumaik. Ambo Jumaik ado siko sakali mulai ari, Ibu. Kalau ambo lai indak ka kampuang, alun mulai wirid ambo lai doh. Ambo ka mai Jumaik. Tapi kalau 2 minggu lai jo baik, mungkin ambo lah mulai wirid di kampuang. Lah mulai ambo katiko, tu ndak ado ambo ka mai lai tu doh. Jo wirid sudah magrib ko, Bapak Ibu, maaf, kalau sudah magrib ko jadwal ambo di Bawan, Bapak Ibu. Bawan tu Kabupaten Agam. Mungkin tibo di giliran ambo nanti, kalau wirid ambo sudah mulai lagi, mungkin ambo akan minta ka pangurus, ambo malam minggu bisa siko. Kalau wirid ambo lah mulai ko, Pak Ji, Joji, ya. Tapi kalau kini, alhamdulillah, wirid ambo lah mulai lai doh, Pak Wali. Alhamdulillah, ambo juo sanang macam musajik ko baru, nyaman, pangurus e dakek lo jo ambo. Ande-ande mungkin, kalau dulu ande-ande Tanah Tumbuah ko pernah mangaji ka Talogondan. Ado urang Talogondan mangaji Talogondan, Ngku, iyo, ambo mangaji di surau Patamuan Talogondan, ande-ande. Talogondan, Koretaji, tahu ndak? Ndak tantu ko Talogondan, ati lah lai. Ha, iyo lamah bana, masak siko ka siko manunggu mati boy tu mandan tu. Banyak etek-etek, ande-ande, yek-yek nan dari Simpang Talua Tumbuah ko, nan mangaji ka Talua Gondang dulu mah. Kini masih iduik-iduik, tapi lah agak tuo-tuo nampak rambuik ayang tu gaya. Kini lah gelo gati tu nyo tu. Iyo, minum lo. Sagalo dunsanak minumlah, nan ma ado aia, nan ma indak caliak lo. Lah, waktu kito, Bapak Ibu, 10 minik lai, kito azan, bantuak ande-ande mangkuik nasi, mungkin mandoa ka Pak Wali, sudah sumbayang nyo, doa paji yo. Kalau ka sumbayang, wah, anu bana repot wak nyo. Sudah sumbayang kito, ambo singajo memang alun makan lo tadi mai lai dah. Ambo ndak tahu kalau kecek urang rumah, awak nampak dia sudah mandi langsung ambiak oto. Baa kok ndak makan ge dulu, cek awak lah tahu urang mulai wirid perdana, tu lah jaleh ka mandoa je kan. Bapak Ibu, tu sudahan kaji lo. Beko wakatu masuak kaji lo sudah, basaserak, Bapak Ibu. Nah, jadi nan partamo, mambuek ibadah ikhlas itu ndak mudah doh, Pak. Cubolah bayangkan awak bakarajo sapayah mungkin jo, tapi ndak ado maarok sasuatu, tu ndak ikhlas. Pangorbanan sademikian rupa, tapi ndak maarok sasuatu. Apo yang diarok? Hanyo ridho, kasiah, sayang dari la ilaha. Ndak banyak urang bisa babuek nan ikhlas ko doh, Pak. Contoh, kalau awak karajo pai ka sawah, jo labai, jo labai sineh. Pai wak ka sawah gaji ni, induak atau laki-laki 1.000 ni jo pai. Gaji kalau ambo pai ka sawah jo labai, ndak muah ambo 100 doh. Tele je 100 ha, ungku ka digaji. 300 gaji labai gaji lu nan tu kan muah dah. Tapi kok mamintak sayua, kok banyak labai muah ambo. Ale sayua tu jo, nyo banyak bagi awak sayua katek. Kadang sambuah bagi halu urang sampai umah senek. Di ma basayua kongko ado sanak nan tu aja. Awak pakiah tu lah besok diagiah urang, kadang diagiah-agiah. Tapi kok tak ada puik lah sayua mungkin pulang tu. Atau lah. Lah, urang liek bae, Bang. Nah, kalau awak bakarajo dek diupah urang 1.000, beko sanjo ne, sudah awak karajo diagiah dek urang tu pitih 100. Lah bakaputuih awak jo urang tu. Kok sakik awak, bobek lah pitih 1.000 tu. Kok baa-baa beko pulo lah pitih 1.000 tu, ndak ado cakaro urang tu doh. Sabab awak karajo dek diupah. Awak baramal dek maarok sasuatu, maka salamo awak karajo tadi, Bapak Ibu, upah diagiah sanjo. Lagi upah, abih upah awak jo inyo. Tapi kalau awak ndak maarok upah, ma contoh, anak awak disuruah manyapu umah, ado maarok upah ka awak? Anak awak manyasah, pura-pura nyuci nak, atau subuah nyuci, ado nyo maarok upah? Kalau sakik, sia maubek? Awak. Ndak makan, sia magiah makan? Bali baju gayo, sia? Kenapa? Inyo ikhlas, inyo ndak ado. Awak manyusah mah, maupah awak je, ndak ada. Inyo ikhlas bekerja dengan kita. Takatulo jo Allah subhanahu wa taala. Kalau awak manjawek upah, sagalo ibadah dibaleh 10 kali lipek. Awak sumbayang 10 pahalo, eh? Awak sadakah 10 kali lipek, baco Quran sabulan Ramadan. Sia nan tamaik Quran Ramadan ni, Ibu? Tunjuak tangan, ambo agiah hadiah 2.000. Ado lah manangan hadiah 2.000, ndak amuah nunjuak doh. Cubolah ambo agiah hadiah 500.000, tu sasak nunjuak. Nah, indak tamaik nunjuak je lah mah. 2.000 hadiahnyo, baleh nunjuak. La ilaha illallah. Bapak Ibu, Quran sabulan Ramadan tamat. Ambo mantargetkan sajuih sudah duha. Ambo surah Ramadan, Bapak Ibu, ambo nuzul Quran malam. Ambo pulang tarawih. Tarawih ambo kadang-kadang jam 11, jam 1, kadang kalau jauah ambo acara, ambo pulang. Sudah subuah ambo manyempurnakan lalok ambo, jam 9 ambo jago. 10 ambo lah sudah mandi lah beres-beres, ambo sumbayang duha. Sudah duha ambo baco sajuz sampai zuhur. Ambo baco Quran ko sajuih sajam pas ambo nyo, Ibu. Tapi kalau ibu nak sudah sajam, ambo nak ka mungkin rasa capek ungku ibu maco. Ka samo lah capek jo ambo dak doh, eh. Ya, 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 tigo kali. Ulang baliak, ambo dak ria, Bapak Ibu, ambo memotivasi anda. Lah, ulang baliak kaji awak. Jadi, bagaimana bisa berbuat ikhlas? Nah, tu kaji awak. Bagaimana awak bisa babuek ikhlas? Wali dan diarok reda. Yes. Ndak ado maarok pahalo doh ko, ndak. Pahalo tu upah, Bapak Ibu. Kecek guru ambo di Talua Gondang ko, Bu, eh. Ciek kecek mak tuan je. Ungku Bagindo nan di anu, nan surau tu kan tahu, kalau Pak Wali tahu tu. Ah, lah maningga mak tuan tu. Iyo, alah, kama je lah, bae. Lah kami ansua lah, bae, ya. Iyo, kami ka mandoa je, bae, tibo, bae, cadiak, bae. Oh, balimpik acara tu. Ha, iyo tu. Alhamdulillah. Samangaik yo tu. Rami yo, wah, sarami Isra Mi'raj lah wirid ah. Wirid di Tanah Tumbuah, tapi sarami Isra Mi'raj lah, Bapak Ibu. Pulang baliak. Pulang baliak, Bapak Ibu, di mana saja Anda berada, rumah kini banyak masyarakat nan alun tibo lai, di lapau sagalo macam. Mudah-mudahan Jumat depan nyo tibo lai. Amin ya rabbal. Awak husnuzan, awak sangko baiak nyo, mungkin kini lun bisa lai. Mudah-mudahan nyo tibo, kan tibo ya, Bapak Ibu. Yakinlah kapado kito. Lah, ulang baliak. Di definisi ikhlas nan basabuik tadi, yaitunyo ndak maarok sasuatu. Nah, jadi apo dapek dek awak ko? Awak lah payah sumbayang, awak lah payah puaso, awak lah baco Quran, awak lah sadakah, awak lah naiak haji, awak lah umrah, awak lah sagalo macam ko, awak lah bakorban di surau ko. Apo dapek ko? Kito ndak maarok dapek-dapek apo doh, Bapak Ibu. Allah lah manjanjikan seluruh kebaikan pasti akan dibaleh dek Allah Subhanahu. Pasti ndak ka lupo gai Tuhan, asa diagiah je dek Tuhan tu balasan e. Cuma dengan syarat, awak baribadah bukan karano sarugo, bukan karano pahalo. Caliaklah, seluruh ibadah lillahi rabbil. Sumbayang lillahi ta'ala, puaso lillahi ta'ala, basadakah lillahi ta'ala, naiak haji lillahi ta'ala, bakorban lillahi ta'ala, bacarai lillah tu kecil lah, santiang tu nak tumpuang. Bacarai lillahi ta'ala. Astagfirullahalazim. Lah, kini ko lah jaleh dek awak perbedaan mana yang ikhlas, mana yang tidak ikhlas. Orang yang ikhlas, orang ndak maharok sesuatu. Orang yang tidak ikhlas, nyo maharok sesuatu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, dibawa ka ibadah lai. Ambo yakin Bapak Ibu urang Tanah Tumbuah, sumbayang limo kali sahari samalam lah tantu dek awak ko. Tapi sumbayang nan limo kali tu, Bapak Ibu, penentu hidup adolah salat subuh. Kato Rasulullah, kalau subuah e baiak, baiak ko elok sumbayang subuah e, mako eloklah kehidupannyo. Awak subuah ko, Bapak Ibu, agak payah. Ambo yakin kalau sumbayang subuah paliang andeh-andeh tigo tibonyo. Ko ndak ado kan tibo subuah ko doh, Bapak? Ko nan banyak, wak ado 40 urang dah. Ndak ado subuah, jadi batigo je nan tibo subuah. Ha, kama ko. Ko, awak batanyo je ko, apo hukum sumbayang berjamaah ko? Sumbayang berjamaah hukumnyo sunat, tidak wajib. Yang wajib salat Jumat. Kalau berjamaah sunnah. Nan dikatokan sunnah, diagiah pahalo bilo bakarajoan, indak badoso bilo diting. Awak ko kalau hukum, ko laki-laki, baik. Kalau tadanga azan ka rumah awak, awak sumbayang di rumah, ndak sah sumbayang, Pak Haji. Yo, laki-laki. Padusi ndak, Pak Haji, Pak. Sabab padusi ko inyo ado kelonggaran saketek. Urang di zaman Rasulullah, ya. Oh, lumpuah tadi, Pak Ibu. Ubilih, heran lo caliak urang lumpuah. Tunjuakan jalan di Ubilih. Tanyo Ubilih, "Baa tunjuakan urang lumpuah ko surau ni?" Urang lumpuah ko ditunjuakan jalan ka surau, Bapak Ibu yang menghormati. Karano nyo lumpuah, mako beko nyo akan maraso urang lumpuah ko kecek Ubilih nyo santiang pado urang ndak lumpuah. Aden nan lumpuah den ka surau den. Si anu nan kuaik den ndak ka surau doh. Dengan maraso nyo santiang tadi, Pak Wali, nyo akan abih pahalo e. Di awak ko ado sakik, pakak, tenjak, buto, ka surau awak. Jan awak raso awak santiang pado urang ndak buto tu. Kalau taraso awak santiang, awak tuangku, santiang raso pado urang banyak awak. Tuangku tadi pahalonyo abih. Karano doso namo ujub, tacengang ka diri sandiri, taraso awak labiah santiang. Kalau dalam kaji tasawuf, namonyo maadokan ujuik diri, taraso awak nan ado, awak nan babuek, awak nan santiang, awak nan bapingiak, awak sagalo macam. Ilang tasawuf, Bapak Ibu. Dalam pangajian tasawuf, pangajian tarekat, kito akan mantiadokan ujuik diri, mako nan ado hanyo zat Tuhan nan bernamo La ilaha. Ha, tu nanti kito kaji, Bapak Ibu. Kito akan kaji nanti, kaji sipaik 20. Hayaik, alemu, kudaraik, iradaik, samiak, basir, kalam. Liek doh ngaji saketek tu, wirik saketek tu iduik ni, Bu. Andai ko mangiliang, ndak, tek lai, tek, ngicuah ko. Iyo, sajak gayo lo, doli lo dak. Sabalun gayo lai. Lai, alhamdulillah. Mungkin sinan ka timbau nan lai mangaji wak jo guru. Mangaji sipaik ma'ani, mangaji a'yan karajiah, a'yan sabitah, ujuik am, ujuik muhad, sifat Allah. Akidah nan 50, sumbayang sia nan manyambah, dima tagak manyambah, apo isi sambah, baa bana urang manyambah nan disambah. Kalau sumbayang kuak tagak, kamanakan ambo ko pandai sudah ko, kamanakan kito lah ko. Pandai sudah lah, santiang bana awak mah. Tapi kalau sia sabananyo nan disambah, maoh bae ko. Kalau ndak mangaji, ko iyo ndak dapek ko mamak-mamak pandai. Sia nan disambah, sia nan manyambah, apo isi sambah, baa bana urang manyambah jo urang nan disambah. Badudukan kaji tu neh, Pak, kok ka mati gai. Kini kan lu manga-manga lai do nyo mati. Sumbayang indak, puaso indak, mangaji indak. Mati eh. Inyo lo maradak mati dulu. Mati manga nan marati Pak Wali tu, sumbayang dak do sato doh. Puaso tangah dak sato doh. Pitih sambuah basadakah sambil kariang. Awak lo nan mati dulu. Mati apa ini? Mati cok gian ambo di tanah tumbuah ko. Namo mati tu ndak sumbayang, ndak puaso, ndak bajakaik, ndak sumbayang subuah, ndak ka masajik, ndak berjamaah. Mati. Cok gian, mati a namo itu nakan? Tianjiang aja ya. Bahayo lo kamanakan ambo nak mati anjiang. Dak salah mah iyo, masa ndak sato ciek alah eh doh. Colah, alasan ndak ka masajik, colah, colah ka muko ciek. Alasan ndak sumbayang, alasan ndak muah sadakah, alasan ndak muah wirid. Cubo ka muko alasan awak. Awak kayo sangaik ko, pitih banyak. Sanjo tu ko maetong pitih je laki jo 11 malam tu ko. Nyo pulang baliak ko taji, manggaleh lauak. Dapek pitih ampek aso ya, maetong pitih tu je ko laki jo 11 malam tu ko tu bawa ka surau ko. Oh. Ma nan kayo gati pado Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman di laman itu kasiak e je berlian. Kasiak laman e ameh. Ndak ado tingga badek bae, Bu. Urang rumah Nabi Sulaiman 1000. Kalau awak 1000 tu rumah ndak talakik tingga surau tu lai dah. Surau ajo lai urang rumah sabanyak tu ka di jalanan. Kendaraan e cewek Avanza, kendaraan e angin, kama takana syut lah, tibo dalam suang. Ode itu, awak bansaik sangaik ko, pitih ndak ado. Oh, labiah bansaik Nabi Isa lai. Nabi Isa, Pak Ibu, kalau sumbayang e, induak e bakuruang, dipakai kain gua. Baganti-gantian miskin. Nabi Isa tu ndak patuik miskin doh, Bu. Ilimu je pandai maiduikan urang mati, Pak. Kalau urang kini pandai maiduikan urang mati, paliang kayo dek tu dunia. Ko andai lah maningga laki ko, diiduiknyo sadok laki dek. Oh, lah tagagak ampun lewat muko je. Tapi Nabi Isa miskin. Panyakik buto sajak lahia, iduik cegak dek Nabi Isa. Urang panyakik disupak balang-balang nan dek balak, cegak dek Nabi Isa, diambuih tu je tu. Urang mati, iduik baliak dek Nabi Isa tu. Tapi Nabi Isa miskin. Sadek bobek, basadek bobek, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Isa Rasulul." Itu eh, sadek lah cegak aja tu, Bapak Ibu. Kalau urang kini saketek dapek ilmunyo, alah, manjua, manjua sakali. Sangenek, Bapak Ibu, ilmu kapandaiannyo, mano aja pandai aja, kok buek tataguan aja. Alah, basarek lo ayam itam sikua. Basarek lo ameh saparampek. Agak dapek pantangnyo lah, pakai anu lo, lah pakai ubek lo, pakai ameh lo, duo ameh. La ilaha illallah, barago jo pitih sadok lah yo. Lah, ulang baliak, bapak-bapak, ibu-ibu kaum muslimin yang ambo hormati, ambo ndak mangkaji kini doh masalah tarekat, nanti kito kaji tu badudukan je, Bapak Ibu. Kini kaji awak, Bapak Ibu, bagaimano kito maramikan masajik. Tahu ka dunsanak? Kalau mambantu mambangun ko mungkin bisa urang Jakarta, kan, mah? Mungkin bisa urang Medan, Pakanbaru, dunsanak, bisa mambantu, mah. Tapi kalau maramian, ndak bisa urang Jakarta tu doh, deh. Agak rancak musajik wak, ndak mungkin awak sorangan buek doh. Kiro ado urang rantau yang manolong, mungkin anak-anak awak. Tapi kalau ka subuah ni mungkin urang Pakanbaru tu mai tu, deh. Oi, subuah, subuah dah, deh. Kok indak nak ka sumbayang mancaliak surau ko je pagi. Kan alah jo tu Pak Wali. Subuah tu lalu je siko. Iyo, liek do. Ambo nanti sakali ka mai. Sudah ko, Pak J. Sudah ko wirik dituka jo subuah sakali. Ndak amuah ko agak-agak ko je wirik tadi sanang nah, eh. Subuah pagi awak wirik lai. Ada, ada. Mato cameh ndak le muah do. Iyo, ndak muah rami, subuah diramian jo wirid. Dibuek wirid subuah pagi hari Minggu, ah, dek lai. Ndak jo muah tibo, ah, pai na awak ka umah tu wirid lai. Lek wak dek lai, Pak Wali, awak na pai ka umah lai, turuik na ka umah lai. Dek program utama kito, Bapak Ibu, pengurus, para pemuka masyarakat, lah maramaikan masjid. Masjid wak terbaru Padang Pariaman. Patang ko diresmikan ciek suat tribun rumah ibu, Bapak Ibu. Sabuik ciek tribun bawa ka masjid engko di Tanah Tumbuah. Waktu tu, Bapak Ibu, urang batagati tolak bala, tabanga namo tu sapanjang jalan ko panuah deh. Ambo lalu Isra Mi'raj ka ulan ndak bisa lalu, labai lah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lah basihambuang nampak eh. Awak ka ulan Isra Mi'raj, wah, jalan dia panuah sado lah deh. Awak kan lalu ko ye, kato kan. Diimbau urang sadang la ilah tu ndak mungkin lah urang la ilah tu diimbau tau. Baa maimbaunyo, la ilah, nyo tangah labuah sajo, la ilah. Ko paja ko pai salah anak awak. Iyo, samangaik urang tu mau sajik baru ye, jo kan. Ah, kini alhamdulillah, Bapak Ibu, Tuhan mempertemukan, insya Allah kita akan bertemu nanti satiok patang Jumaik. Ah, tapi nanti, Bapak Ibu, ambo akan minta sifat, kalau lah mulai wirid ambo seluruhnyo nanti, ambo Jumat, ambo legaran di Tiku, Bapak Ibu, ambo minta nanti patang Satu kah, kok patang apo, pokoknyo salain Jumat lah nanti. Kalau kini wirid ambo alun mulai, Bapak Ibu. Ambo mulai wirid nanti, gabaan nan katigo gayo, seluruh wirid ambo lah mulai sadolah nanti tu. Nanti akan batelepon pengurus nanti, atau ambo sampaian, tibo di giliran ambo hari Sabtu. Kok ado urang bagalek bang ko, kok ado urang bagalek tu, baa lai buek jo Jumaik. Ndak buek subuah. Makan mie subuah, makan subuah, bacubolah. Abdul Somad tibo subuah siko, panuah sampai kalua tu urang. Jadi caro makan mie musajik ko, Bapak Ibu, yo model tu nyo. Alhamdulillah. Wah, kambali baliak ka tujuan kito tadi. Ah, waktu lah habis, Bapak Ibu. Ah, tujuan awak tangko, yaitunyo ka mambao sesuatu ka akhirat. Bajalan babuah batih, malenggang babuah tangan. Kito ka pulang ka kampuang asli kito. Cek lebo, bekal kito bukan bagara-gara. Di akhirat tu ndak duo hari doh, Pak. Kalau urang Jakarta pulang diangkuik pitih 5 juta, Pak, saminggu tahan dek. Baliak ingin baliak. Kalau ka akhirat, wah, ndak saminggu doh, Pak, salamo-lamo-lamo, weh, bana. Bara kiro-kiro wak bao amal gati, Pak Wali? Kalau pai ka Tanah Tumbuah ko, abih pitih misi bisa ko maetek makan. Bisa pai singgah majalah Bayan Naik. Bisa pai ka rumah Muhammad Arif, Tuanku Bandaro Sate, ndak makan lai ko, pai ka rumah ambo, ambo agiah nasi, gak sahari samalam. Ha, jan tiok hari bansaik lo, Nenek. Tiok hari mati. Ah, litak bana hari Jumaik kamari, diagiah nasi satongkoi. Tiok Jumaik, ambo lah duo kali Jumaik siko, Bapak Ibu, lah tigo kali, lah. Ah, dapek nasi. Ambo lah poso tu, kok maleh, ambo kami, ambo ndak ado diagiah nasi doh. Lah poso ndak ado dapek nasi kiro deh. Ah, Jumaik bisuak ko lah ado kati eh. Ah, bisuak ko awak main le jaji. Awak ko lah dapek nasi satongkoi tu amuah juo awak. Sudah sumbayang awak makan. Kan lah suah tu. Eh, tu pahalo bukan samain tu, Bapak Ibu. Magiah makan urang sudah Jumat tu. Tapi nanti lo masalah sadakah tu kito kaji. Cuma ambo kritik ka ambo ciek, Bapak Ibu. Bagaimano kito baiyo-iyo babukan-bukan untuak maramikan musajik. Ambo alun puas, Ibu. Walaupun lah rami na awak kini ko, ambo alun puas lai. Ko dapek rami pado ko ne lai. Ambo alun puas ko, kalau rami ko. Kalau untuak wirid ko, Pak, lah rami awak ko mah. Tapi ambo alun puas, labiah rami lai. Ko banyak awak nan alun tibo lai ko. Ko detik engko, sumbayang berjamaah bersama kami di sini setelah magrib. Sudah magrib kito lansuang mangaji. Lah, jadi ramikan subuh. Pengurus mendeteksi subuah nan agak payah bana, mako harapan ambo, bisuak Bapak Ibu, kalau tadanga azan ye, "As-salatu khairum minan naum." Kok tadanga dek awak, ansua-ansua minimal, kok ado nampak-nampak di masajik je. Kok ado kan nampak-nampak, nyo urang. Tantu je urang kalau awak salah. Urang aja ado nyo kok. Maaf, kito ramikan musajik, kito ramikan wirid. Mudah-mudahan iko akan jadi bekal kito dari dunia sampai akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Amin ya rabbal alamin. Sebagai wirid perdana, Bapak Ibu, mudah-mudahan bermanfaat. Ambo sabananyo dunsanak kamanakan urang di siko, ambo suku Koto, Bapak Ibu, tingga di Kota Pariaman. Istri ambo urang Sikumbang, namo Muhammad Arif, gelar Tuanku Bandaro Sati. Mudah-mudahan persahabatan kito atau perwiridan kito ko bisa diberkati dan bisa sampai akhir tahun. Amin ya rabbal alamin. Hari rayo, Bapak Ibu, mohon maaf lahir dan batin, walaupun kito ndak berjabatan tangan, mudah-mudahan dengan